Ҫӗпӗр, Кубань, Кавказ ҫӗрӗсене Шупашкар урлӑ ҫул выртать. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса пуш уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен Чӑваш Ен тӗп хулинчен ҫӗнӗ авиарейссем уҫӑлчӗҫ. Халӗ Ҫӗнӗ Уренгой, Минерал шывӗсен, Краснодар хулисене тӳрремӗнех вӗҫсе ҫитме пулать. Пӗрремӗш рейса тухакансемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ҫӗнӗ маршрут хывакан пӗрремӗш самолет Шупашкара Андриян Николаев ячӗллӗ аэропорта Ҫӗнӗ Уренгой хулинчен килсе ҫитрӗ. Сывлӑш карапӗнчен ҫӗре яхӑн ҫын тухрӗ. Тепӗр сехетрен ку самолет Минерал шывӗ еннелле ҫул тытать. Кайран Краснодара. Вӑтамран ҫул ҫине пӗр хуларан тепӗр хулана ҫитме 2 сехет ҫеҫ кирлӗ пулать. Эпир юлташсемпе паян вӗҫсе каятпӑр самолетпа хамӑрӑн хуларан, Шупашкартан, Минеральные воды хулине. Эпир тахҫанах кӗтнӗ ҫак рейс пуҫланасса. Паянхи кунран пирӗн хуларан, Шупашкартан, самолет тӳрӗн вӗҫсе каять Минеральные воды хулине. Эпир ҫакӑншӑн питӗ савӑнатпӑр. Ҫӗнӗ маршрутсене патшалӑх пулӑшнипе уҫма май килнӗ. Чӑваш Ен бюджетӗнчен рейса кура 25-рен пуҫласа 61% таран укҫа уйӑрса саплаштараҫҫӗ. Ир-Аэр авиакомпани самолечӗ эрнере 2 хут ҫула тухӗ, юнкун тата кӗҫнерникун. Ҫулталӑк вӗҫӗнче патшалӑх паракан ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курса Шупашкартан тӳрремӗн Екатеринбурга вӗҫекен рейс уҫӑлмалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев.